Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam ala Sayyidina Muhammad ibn Abdullah. Wabak. Al-Umara. Al-Ulama. Al-Umara. Al-Uzara. Waktu yang diberikan kepada saya lebih daripada dalam tiga menit, setelah kita duduk bersama hampir tidak kurang daripada delapan hari, dengan bermacam-macam riwayat, dengan bermacam-macam hikayat, dengan bermacam-macam nasihat, dengan bermacam-macam bimbingan dan panduan daripada hadis-hadis Rasulullah shallallahu alaihi wasallam, kalau riwayat daripada ulama. sampai kepada tolabatil ilim, itu belum tentu, pasti secara seratus-peratus akan sampai kepada umara, kepada wuzara, kepada arlu asa. Tapi kalau pada saat dengan riwayat daripada ulama kepada umara, ulama umara juga dapat mengenal pasti isi kandungan maklumat taujihad, nasaeh yang ada di dalam kitab, kitab hadis secara pasti lazim secara pasti ikut akan sampai kepada kita sebagai rakyat kenapa? sebab mereka adalah munafizim yang akan melaksanakan hukum hakam yang akan mengatur negara yang akan mengatur kita, kita semuanya jadi majlis sama yang berlangsung saya tak tahu dapat izin daripada mana tapi nastasmekum wa na'tadzir Datu Sri Tiba bagi saya waktu 3 menit ya. 10 menit boleh? Oke, okay, terima kasih. Jazakallah khairul Majelis sama yang kita ikuti selama 10 hari, dan juga pada tahun lepas juga 10 hari, itu tak lebih perumpamannya seperti dengan kita, kita diajak melawat sebuah restoran. Naik kereta, um, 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 sampai ke sana, ini cupati, ini nasi goreng, ini nasi lemak, ini nasi dagang, ini nasi kerabu, ini nasi nasi campur. Atau juga dengan nama sumpamanya, ini matuhut, ini karsa, ini kabuli, ini nasi mandi. Tapi kita belum menikmati makanan-makanan yang terhidangkan. Macam itu juga dengan kita, kita diberikan satu bah konci kereta mewah, BMW, atau juga dengan Rolls Royce. Masya Allah, tapi kita tak guna, kita tak pakai. Nyesakan kuncinya aja. Tak lebih daripada akad nikah yang berlangsung. Zawaj juga binti atau zawaj juga mualiyati. Bilmaharil musamma benana. Ala sunnatilai wa Akad nikah berlangsung dengan elok. Tapi dengan kita, kita belum berkumpul. Jadi kita tidak menikmati. Makanan tidak kita nikmati, Gerdaan tidak kita gunakan, istibu pun juga kita tidak pernah bersama dengannya. Itulah majlis sama. Maka atas nama pribadi dan juga atas nama al-musnidin, para ulama al kami memohon pertama ucapan terima kasih kepada negara Malaysia, hukum dan syaban, ucapan jutaan juta terima kasih atas kesempatan peluang yang diberikan kepada kami untuk kami berkumpul daripada berbagai wakil daripada Nusantara, daripada Singapura, daripada Indonesia, daripada Brunei, dan juga daripada negara-negara lainnya ucapan jazakullah khairat jazah tidak nyasakan dengan permohonan majlis-majlis seperti itu tetap berlanjut di tahun-tahun yang akan datang tapi juga dalam masa yang sama agar kita dapat menikmati agar dapat kita realisasi isi kandungan yang ada di dalam hadis-hadis tersebut kami meminta merayu dan memohon baik itu kepada Perdana Menteri kita atau juga kepada semua masulin agar bagaimana pada suatu ketika nanti akan ada selain daripada majelis sama juga ada majelis riwayatan dengan dirayahnya. Jadi agar dengan kita kita dapat menikmati hikam asrar dan juga dengan kandungan-kandungan yang ada dalam kitab hadis untuk dapat kita realisasikan dalam kehidupan kita sehari-hari. Jadi teman-teman yang sudah mendapatkan ijazah daripada Syekh Nasya Abu Bakar dan juga daripada para musjidin itu baru dapat kunci kereta. Baru dapat akad nikah zawaj. Baru dapat pergi ke sebuah rumah Tapi belum duduk lagi Bila sempurnanya Kalau pada itu kita mendapatkan syarahan Daripada tiap hadis yang diriwayatkan Apa yang Nabi kita nakkan dengan kita Dibalik daripada alfas Di sana ada isyarat Di sana ada ma'ani Di sana ada hakik Di sana ada asrar InsyaAllah pada masa-masa yang akan datang InsyaAllah InsyaAllah Kita menurut harapan kepada Allah jalan lalu Dan juga kepada jami'ul mas'ulin Bapak Matihim, Raisul Isuluzara, Perdana Menteri kita untuk merealisasikan rencana dan keinginan yang kita angankan insya Allah ke depan. Mungkin barangkali kalau tidak di sini, mungkin di wilayah persekutuan, di tempat yang lebih nyaman yaitu para masya kita beri ke hadis lebih selesa lagi. Sehingga dengan kita, kita akan dapat menikmati bermacam-macam bentuk ilmu yang terkandung di dalam kutubus sitah secara khusus. dan juga dalam kitab-kitab hadis lainnya atas nama pribadi dengan ucapan bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala Sayyidina Muhammad khatamul anbiya wa habibi rabbil alamin bi asanidi wa sanid masyaykhi masyaykhina al ajila al muttasilah bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Uji ijazatan amah lil ulama iwa doat, wa ijazatan khasah lil jamiah sahih lil imam muslim al kaisyur al kusairi an naisaburi rahimahullah taala, kama ajazana bidadika masyaikhun al ajila, uh, muasyan lakum bidua ilana bidtaufik wa salah. والفلاح في الدنيا والآخرة هذا وبالله التوفيق إجازة عامة لجميع العلماء والدعاة إجازة خاصة لجميع الحضور مسلمين مسلمات مشتركين ومشاركات في هذه الدورة إجازة عامة بما لدينا من روايات وإجازات وإجازة خاصة لصحيح مسلم رحمه الله